Shwmae, a chroeso i sesiwn arall ar y gitâr lle ni'n trafod y Blŵs 12 bar yn benodol. Be nes i chwarae fyna oedd rhagarweiniad syml i'r Blŵs. Mae'r rhain yn boblogaidd iawn ar gyfer dechrau a gorffen y Blŵs. Be sy'n wych amdanyn nhw, trwy iwso un syniad a newid y cord ola, allwch chi wneud e fel rhagarweiniad neu gorffen y Blŵs. Fel hyn. So trwy mynd i'r pumed cord, neu'r cord E yn yr achos yma, ni'n awgrymu bod ni'n mynd i ddechrau'r Blŵs. Ond trwy newid y cord ola i'r A, allwn ni awgrymu bod ni'n gorffen y Blŵs, fel hyn. Felly, gyda un prif syniad, ond newid y cord ola yna, allwn ni wneud dechreuad a diwedd cadarnhaol i'r Blŵs. Felly, gadewch i ni ddysgu un. Mae'r syniadau yn y sesiwn yma chydig bach mwy heriol, ond gobeithio byddwn nhw'n ysbrydoliaeth i chi bigo'r gitâr lan. Maen nhw'n llawer o hwyl unwaith i chi wedi dysgu nhw. Felly gadewch ni ddechrau. Yr un gyntaf yma, cymerwch eich ail bys a rhowch e ar y 9fed ffret. Mae'n bosib bod dot gyda chi ar hwn yn barod. Rhowch e ar y 3ydd llinyn. Wedyn mae'r bys cyntaf yn mynd i fynd ar yr 8fed ffret o'r ail llinyn fel hyn. Yn y llaw dde, chi eisiau chwarae y 3ydd llinyn gyntaf a wedyn yr ail llinyn a nôl i'r 3ydd. A ni'n mynd i wneud hyn trwy mynd lawr, lan, lawr, fel hyn. Unwaith chi gallu wneud hwnna'n eitha cyfforddus, be chi eisiau wneud gyda'r llaw chwith yw cadw'r un siap, ond symud e lawr un ffret, chwarae fe to, a unwaith eto. Felly fel hyn. Neu chwarae hwnna to. Os ych chi eisiau gwneud ychydig rhywbeth bach mwy heriol, beth allwch chi wneud gyda'r un olau yw chwarae'r 5ed ffret gyda'r bys cyntaf, a wedyn bwrw mlaen gyda'r ail fys i'r 6ed ffret, fel hyn. Mae hwn yn gwneud ei swno ychydig bach mwy fel Blŵs go iawn, fel hyn. Wedi cyflymu lan. Unwaith eto. Nawr, fel nes i sôn yn y rhagarweiniad, mae'n dibynnu wedyn pa gord ni'n mynd i ar ôl y pwynt yma os i ni'n dechrau'r Blŵs neu gorffen y Blŵs. I fynd i'r E, allwch chi chwarae'r 3 nodyn hyn, sef y 5ed ffret ar y 5ed llinyn, wedyn y 6ed, a wedyn lan i'r 7fed gyda'r ail fys. Nawr, i chwarae cord E7, peidiwch poeni gormod am y terminoleg ar y pwynt yma, ond mae ffordd o chwarae E7 eitha rhwydd fan hyn, sef bys 2 ar y 7fed ffret, bys 1 ar y 6ed ffret, a bys 3 ar y 7fed ffret. Nawr, mae rhain ar y llun yna 5, 4 a 3. Felly mae'n swnio fel hyn. I wario fe i gyd, mae'n mynd unwaith eto. A mi allwch chi chwarae'r 6 llinyn os chi'n dymuno, ond dwi'n dueddol o chwarae jyst y 3 yna. Mae hwn yn awgrymu wedyn dechrau'r Blŵs a wedyn allwch chi fynd nôl i chwarae'r cordiau fel ni wedi dysgu yn y sesiynau blaenorol. Os ych chi eisiau gwneud hwn i swno fel diwedd, wedyn mae angen i ni fynd i'r cord A. Felly bydde fe'n mynd fel hyn. A wedyn, os ych chi gallu chwarae cordiau bar, dyma'r ffordd gorau, sef chwarae B flat, 7fed, a wedyn symud yn ôl un ffret lawr i'r A 7fed.
Os mae hwn yn edrych yn frawychus i chi, pidwch boeni, allwch chi chwarae fe fel nes i wneud yn y sesiwn blaenorol fel hyn. Neu hyd yn oed. A mae hwnna'n gweithio'n iawn hefyd. Felly rhywbeth tebyg i hyn. Dyma esiampl arall sy'n dilyn patrwm tebyg iawn, ond tro yma ni'n mynd i neidio llun yna. Felly chi'n defnyddio'r ail fis ar llinyn 3, y trydydd bis ar llinyn cyntaf. Ar yr un ffret, felly ni'n dechrau ar y 9fed ffret gyda 2 fis. A yn y llaw dde, yr un patrwm, ond ni'n mynd i neidio dros yr ail llinyn. Mae'n swnio fel hyn. Eto, allwch chi ymrywio yr cord ar y diwedd i wneud yn rhag arweiniad neu yn i orffen y blws, fel hyn. Neu... Mae werth nodi hefyd bod yr holl syniadau yma'n dechrau ar ail curiad y bar. Felly mae yna un curiad o wedyn dylech chi ddechrau'r syniadau hyn. Dyma fersiwn terfynol o'r blws i chi, gyda rhag arweiniad, diweddeb ac amrywiadau. Robert Johnson i Jimi Hendrix, o Titch Gwilym i Mike Stevens i Steve Eves, a o'r Foo Fighters i Candelas, mae'r rhestr o artistiaid mae'r Blŵs wedi dylanwadu yn ddiben draw. Gobeithio bod chi wedi mwynhau y gyfres byr yma yn cyflwyno'r Blŵs i chi. Gobeithio bydd yn ysbrydoliaeth i chi pigo lan y gitâr a byddwch chi'n mwynhau chwarae gyda fi. Hwyl.